Ketemu lagi dengan saya, si blepot cool bro. Ini olinya sangat encer, dan setelah saya cek ternyata ini oli bercampur solar. Ini bro, encer banget, campur solar. Mau ditap. Ngopi, iya kayak kopi. Ngopi bro, kayak kopi. Olinya campur solar bro, aduh. Tap. Kunci bro, aduh.
sekalian cek saringannya bro, mantap. Ini seharusnya ada kuning-kuningnya ininya. Oh, di sini tidak ada ini. Gimana ini? Kok ini nggak ada kuning-kuningnya di sini nih. Kuning-kuningnya ini biasanya ada kok. Apa jatuh? Tidak ada ya. Oh, ini ada bro, udah ketemu bro. Kuning-kuningnya bro, jatuh benar bro tadi. Nah ini ringnya ini. Sini ringnya ini, di sini harusnya ini. Nah, pakai oli bekas saya ini, oli bekas motor ini. Nah, percuma sih kalau pakai oli baru. Soalnya rembes ini, pada rembes ininya nih. Kan lumayan pakai oli bekas saja juga oke. Bersih bro, saringannya bro, wis bro ya. Setelah diresmikan ininya udah pada bolong ini bolong. Bolong bro, udah lama ini sih pakainya ini. Kurang dikontrol. Ganti sama yang ini, sama yang baru ini. Ganti sama yang baru. Kedua, ganti sama yang baru. Mesinnya kayak gini. Aduh. Ini ada cautnya nih bro. Terus ini, nah, masukkan ke sini dulu bro. Nah, ini ke sini. Aduh. Udah bro, tinggal pasang. Ya. Kita pasang bro. Aduh. Bote naring dimling ya. Aduh. Aduh, tangannya gede sih lah. Angel temen ya, tangannya gede ya. Aduh, bisa. Tuh cara memasangnya itu jangan terlalu nempel gitu, jangan terlalu nempel ke bawah, biar ledaknya nggak kesedot. Itu dikasih spasi 1 cm atau berapa senti. Oke bro, susah sambil nyoting. Makasih ya bro.